When you work with AI, the final result is typically almost there, making your business unfinished business. Prendi na dificuldade que alguém tá cria na vida. Para não sonhar loucura se não luta e acredita. Três por dia não tá, madrugada acordar. É só Deus que tá compreendendo. É alguém desabafa. Mamá que que sabe tudo que que já não passa. Rei o coração de mãe tá. Mira grande canto. Mamá, mamá, a quem pensa lá para andar lembra mais. Ana passar o que luta vai com mamá. Meu Deus, dá força, dá fogo. Que vê nunca dá pere jamais. Mamá, cadê minha quinta para cuidar? Cadê sonho que vai me grande demais? Meu Deus, dá força, dá fogo. Que vê nunca dá pere jamais. No bem de baixo, com pouco, pouco visto, sem documento e não diz que o coração te salva. Pra saltar fogo, dá sufoco, quarto na base, medinara, para não me manhã. Mas pensar, mas vai fraco, eu pra trás. Vou reflete, eu quero chegar na meta, mas não está mais pra frente. Vou ganhar na difícil de sabor diferente. E quem que põe olhos no frente nunca mais tá bem. Hoje eu menino, sapato tá bem. E casa que é comprar no estrangeiro. A nosso amor e que nada cadê. Organo não se forte, não tem sangue guerreiro. Mamá, a quem pensa lá para te lembrar. Para passar o que nunca foi com mamá. Meu Deus, não fosse, não fogo que vem nunca dá pere jamais. Mamá, que aprendi a que não para coisa. Cada sonho que vai me ganhar. Não fosse, não fogo que vem nunca dá pere jamais. Mamá, quem pensa não para andar em mamá. Ana pensar o que luta foi com mamá. Meu Deus, dá força, dá fogo e vê nunca dá beija Mamá, cadê a quem tá para acreditar? Cadê sonho que vai me ganhar? Meu Deus, dá força, dá fogo e vê nunca dá beija Nunca dá pere jamais. Nunca dá pere jamais. Nunca dá pere jamais. Nunca dá pere jamais. Ok, boa noite, boa noite tudo alguém. Boa noite, rapazinho de Munissa. Espero que isso Boa noite. Boas. Nós estamos um bocadinho atrasado, mas não está ali, não está Nem, ali. Cá nem modi. nem. Ora, nunca gostou muito de cumprir, mas pronto. Ora, de Cabo Verdeano é complicado, mano. Exato, yeah. Hora de Cabo Verdeano. Yeah, nho seja tudo bem-vindo. Rapazinho de mim, espero que está direito, que está nervoso. Não começa com Um música ali. bocadinho, um bocadinho, um bocadinho só. Não começa com música ali para descontrair, que foi de boa escolha, que já não olhava em algum tipo de traba, em algum tipo de vídeos também que bota, usa aquela música ali. Falando lá um bocadinho sobre aquela música lá, que te representa para bom. Aquela música lá, assim que, para que me pediu ele, para foi uma música que assim que livro chega a casa, não sabe, me sou ali na casa, depois campanha toca, vai receber livro lá de baixo, bem. Quando subi, chega, põe caixa na chão, assim, de ver, foi eu, tipo, foi a primeira coisa que na minha cabeça foi aquela música lá, foi, ah, eu, Deus, obrigado, o trabalho já está ali, já chega, já está feito, gosto de gosto, sou bem disponível. Então, desde aquele dia, aquela música ela tem sido minha hino de cedo para noite, já. E depois, por coincidência, olha, a música é dura que saía, música é dura que saía, mas nem que lembrava disso. E só depois daquele dia que me lembra, tem um tatuagem, disse assim, abençoado, já. E depois que me lembra de mim, um passivo, uau, já. Tipo. Interessante, já, tem tudo a ver, uau. E yeah, tem uns versos que eu fazia para minha mãe, ele disse assim, e para baixo está escrito abençoado. Yeah, e depois, tipo, e nunca ligava aquele coisa ali com música. Aquele dia eu falei assim, yeah, e vou botar ali palavra abençoado, ele disse assim, então... Interessante. Então, tem tudo a ver. Tipo. Escrito no abraço quando ouve ali. Não pode ouvir? Aquele verso é a minha pedaço de carne lavado na água de buzojo, alimentado com sangue de bu alma, abençoado. Oh, uau, bonito. Depois temos outras coisas. Yeah, bem bonito. Yeah. Yeah. E, bom, pessoal, nós está ali, nós deixamos perguntas, nós deixamos mensagens de força para rapazinho de Munissa e não estava também. Yeah, e para quem aqui está com não está aqui tudo alguém com ele. Um até na post que me põe ontem tá partilhar aquele cartaz, um uau, é de que as poucas pessoas que não estão por cartaz que te recebe tanto mensagem positiva. E geralmente nunca estou a Chelsea, mas foi bem interessante. Ah, sério, tipo, por acaso não sabe com um bocadinho de receio, não tinha mesmo assim, tipo, estou tudo ainda naquela coisa de yeah, acho que ninguém está muito esperava, pelo menos para já, né? Yeah. Então, e depois o livro sai, porque o processo final de fase de fim do livro, nunca fala com ninguém, nunca fala ninguém, guarda só para mim. E depois o livro vem ainda quando aquele dia, assim, quando o livro chega a casa, ok. Ainda não queria namorar aquele coisa ali, me só um bocadinho sem falar ninguém, uns X dias, me só. Só disposto, não consegue partilhar com alguém. Quando coisa agora, eu faço assim, ah, ok, já, essa na hora também ele faz, mas já está feito. E foi assim, foi uma coisa mesmo espetacular. E desde então tem sido uma coisa aqui, tipo, sem explicação. E se meninos contribuir para aquele coisa lá, então, meninos, obrigado também, mais um beijo ali, já tem sido incansável. E já sabe, é nóis, está a ser bonito, já. Ok, yeah. Nós também falamos um bocadinho mais de livro mais para frente, nós também conhecemos um bocadinho Exato, antes com certeza, com certeza. Yeah. Yeah. O pessoal também fica sabendo muito também que se pode fazer para comprar aquele livro lá, que está parecendo interessante. E, yeah. E pronto, se não há fala pessoal, nós vamos conhecer um bocadinho de, sobre o rapazinho de Munissa, que é um cabo-verdiano que está a ser contribuição para manter nossa língua de pé. Se exato, exato, exato. Mais um. Ah? É um, eu não digo publicação, mas é um cabo-verdiano que está ajuda nosso crioulo finca ser raiz, né? Exatamente, que ela não vai buscar. Ah, você investiga. Já não sabe de onde que é manga, só irmão de vai buscar, irmão. Mas irmão vai buscar, que ele usa já tem uns tempo, irmão. Ah, é? Ah, então... Yeah, já tem uns tempos. Já tem uns... Já tem anos. Yeah. Já tem uns Acho que 2 anos. É mais interessante que pessoas até da gosta fica sempre mais no destaque, o que não vai Tá buscar. fica lá, tá fica... Yeah, yeah, tá fica lá, yeah, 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 yeah. Yeah, interessante. Ah, no Salita tenta dar só aquele contributo, se não conseguir, já cai a mão. Yeah, com certeza já é bom. Yeah. Já é bom, já é bom, já é bom. Yeah. E cima é algo que até deixou na raiz para de... Principalmente até abo dja N oia ma bu faze, bu kontribui, parseria ku alguns kantoras, kantores N ka sabe, ma dja N oia algun kantoras ki dja bu faze parseria ku es, dja bu trabadju ta fika perpetuadu, né? Tantu na área di múzika, gosi na livru e Exato, exato. Então é kes kuzas ki futuramenti o ki ben faladu di rapazinhu di Munisa, argen fla, ya, sta li, sta li. Ok, kel nomi ten ki sta la, né? Ya. Sima nha sobrinhu, sima nha sobrinhu fla-m onti, yo, un abrasu pa bo la, Denilson. El fla, yo, abo ka ten lison, o, abo dja perpetua bu nomi, mos. N fla si, ok, ok, ya, é mais ou menos isso. Ya, ya, não, às vezes tem coisa que a gente tem noção, depois tu certas coisas, tu fala, oh, ya, já está te lá. Ya, exato, exato. Se não yeah. tipo, a minha chama tinda, tinda nunca, tipo, para xinta pé, para cama, porque assim, eu bocava de conseguir fazer aquela coisa ali, não chama ainda tinda ainda nunca, nunca toma aquele tempo lá para fazer, ah, eu vou conseguir fazer aquela coisa ali. É uma coisa que eu tenho muito tempo, tá, corre-se atrás, mas tem ainda aquele coisa de, ah, eu consigo fazer aquele, tipo. Yeah, yeah, se me, por exemplo, tipo, não lembra, por exemplo, eu anuncia livro domingo, segunda-feira de manhã, eu recebi mensagem de uma menina que está trabalhando na rádio na Cabo Verde, ué, a minha jornalista quer fazer entrevista com bom. Falei assim, tipo, como assim entrevista? Eu? Oh, ótimo, yeah, e foi espetáculo, e foi espetáculo, foi bom por acaso. Que bom, que bom. Yeah. Também uma coisa que um olha, acho que novos vídeos que até mostram muito, né? Tá mostrando mais um alguém talvez mais sério, se calhar também que olha teu vídeos, mas depois um olha que é uma pessoa também teu brincalhão, né? Geralmente as pessoas que estão escrevendo poesia é mais quieto, sim, mas é uma pessoa brincalhão. Por acaso não, tipo, é um bocadinho, rapazinho é um bocadinho sem vergonha. Yeah. É, essa foi uma busca minha pai com a minha mãe é um bocadinho mais, ok? Yeah. Mas, yeah, brincadeira, acho que está também na sangue, que ela já é só um bocadinho. Na vídeo não, na hora de vídeos, tipo, tem que estar um bocadinho mais sérios. Até minha filha está falando assim, não, mas estava chateado. Eu assim, não, isso eu estou fazendo vídeo. Oh, yeah, interessante. Yeah. Falando lá, o nome, pamodi, acredito que rapazinho de Munissa que é o nome, depois falando pamodi de aquele nome ali, rapazinho de Munissa. Aquele nome ali de troca tcheumo, de bem. Ué, ainda lembra na altura, lá está, trocado brincadeira, né? Ainda lembra na altura que vem de Cabo Verde, depois tinha um amigo de meu, ele chamava-me só de Benço Mendes, vamos tipo, que fazer de brincadeira, teatro, não sei o que, não sei o que. Depois, inclusive, acho que já se lembra disso na Facebook, foi, mano, nosso aquele tempo de hi5, como que tá falando, nem se lembra. Meu nome lá, lá era isso. Então, depois, bem bate mura, bem bate mura, até que a gente chega na rapazinho de Munissa, é tipo, aquela coisa que não acredita, mas não está certo para sempre, já tá entendendo? Tipo, a esse rapazinho, tipo, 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 sair dali, também já sair ali, esse rapazinho, que interessa. Tem uma menina que deve com mas tipo, ele também está fazendo um trabalho espetacular, Filó, Filó, que está fazendo de coração. Ah, caçulinha, yeah? Yeah, caçulinha. Primeira vez que encontra com ele, ele vira para assim, eh, moço, a bota falha com aquele voz de rapazinho. Razão para rapazinho de Munissa. Olha, ao vivo sempre te aparece outra coisa, é interessante. Aparece outra coisa, yeah, tipo, yeah. aquele nome, rapazinho, mas yeah, é mais ou menos naquele sentido lá, yeah, é aquela coisa de ok, está ser rapazinho para sempre, mas se primeiro code, né, só se tem a minha irmã, mas meu primeiro, que tem hipótese, nesse primeiro code, por ah, isso. Ah, Munissa então é nome de mãe, pensa me era Munissa é nome de minha mãe, Munissa é nome de minha mãe, yeah, yeah. Munissa é nome de minha mãe. Não, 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 Munissa é nome mesmo de minha mãe. Okay. Então, por isso, o rapazinho de Munissa. E depois, tipo, fica de rapazinho, naquela coisa de. Para acabar, fica aquele igual cultural que é rapazinho, rapazinho, rapazinho. Então, põe rapazinho de Munissa. E na dias ali que livro sai, a menina pergunta se é de maio. Eu falei, não, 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 como o nome, né? Eu falei assim, não falei, não, não quero maio. Yeah, que alguém está confundindo. Yeah. Não faz aqui os lives ali para não entender um bocadinho mais, para não conhecer pessoas mais e o porquê de teu. Coisa, coisa. E aí, pessoas yeah. também que têm alguma curiosidade, e nos deixam ali nos pergunta, yeah? Olha, olha um comentário de uma prima, ela é mais grande, menina que criando também, e tanto fora tio, eu vi também estel. Adelina, ah, eu tenho um filho, minha sobrinha, então, depois não tenho falar sobre isso, quando um faz música para minha filha, Nton, el fla, mi, nha subrinha gosta ta piskiza la na Kastatxa, rapazinhu di Munisa, rapazinhu di Munisa é Kastatxa. Nha subrinha la bira pa YouTube, N fla, o rapazinhu grandi di Munisa. Ali el disa la manda ku mi, rapazinhu grandi di Munisa. Nha ba, no sa ta buska yo. Yeah. E bu nome é modi? Bu txiga di fla, nka, se calhar nka Nha panha. nome, nha nome, nem ka, nem ka fla, nha nome kel ki nha mãe, kel ki nha mãe pon é, é Fernando, né? Nome, kel nominho é Juju. Nome de igreja é Fernando, yeah. Ah, ok, então já não sabe. Na rua que Yeah, pessoas nome de igreja. Fernando. A boa, a boa, Yeah. na rua pessoas tá, tá, tá entra em contato com boa, tá falando, ah, me conheceu, que as coisas assim, ou nem por isso. Tipo, ah, ainda não, mas ainda não, mas também lá está. E, não, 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 creio, creio ainda não se conseguiu olhar ainda, ainda ninguém lhe chamou. Yeah. Ou está com vergonha, sempre que algumas pessoas Ou essa com vergonha, menino, senhores olham na rua, eles bem falam comigo, principalmente gosto, senhores chegam a mim, eles vêm adquirir meus livros. Vai ser um prazer conversa com, com tudo alguém, a mim nem que tem medo dele, nem que, que gosta só só por isso, senhores pode chegar à vontade, yeah, mas pode chegar. Yeah, e fala pessoal onde que você está, né? Percebe, se calhar alguns ainda que Gosto sim, já tenho X anos ali na Lisboa ali, folheado dentro da Lisboa ali, na luta ali. Portanto, não está ali na linha ali. Meninos, a mim deve ser um. Então, me que me que só saiu, menino foi tão. Como tipo, ali na linha ali, tudo alguém tem que pôr companheiro, mas. Oh, yeah, é verdade. Mas deve ser Yeah. vergonha. Ou essa com vergonha, assim. Nhos vai para Yeah. nhos livro, acaba e nhos pedir autógrafo. Que se ainda tem Autógrafo, né? autógrafo, a mim gosta de E pedir não, autógrafo. e não só na, e não só na treina, na, só na treina do autógrafo, muito. Portanto, Yeah. que os primeiros ainda que já sei, meninos, que nós levamos ali, não só na treino, não só na treino. Yeah. Não, eles têm que ir bem na Yeah. boca pode treinar direito, senão se vocês querem chegar na boca tem como treinar, né? Cá tem como treina, né? Tipo, yeah, cá tem como. Yeah. Yeah. E a, bu cria na Cabo Verde, né? Quanto tempo que você é de Cabo Verde? Como é que foi bu, bu vida na Cabo Verde? Um quase um polifão, cria tanto lindíssimo na Cabo Verde, como, tipo, já, já estamos fazendo quase o mesmo ano que eu saí de Cabo Verde com o livro, tá? Entendendo a mesma coisa, mas, já, mas nasci cria lá, então, tipo, de lá, lá de, rapazinho que vem lá de Manchuli, de Libron, de repente, está com um livro no mercado, disse assim, deve ser por isso que todo menino está espantado, por isso que a gente partilha. Meninos de Libron, obrigado, meu sul, que tem sido incansável nessa luta, e aquela. Yeah, melhor de Libron, mas Libron, como tem dois Libron, tem Libron de Santiago, a vou falar na Sicília, então, tipo, tem um Libron que é de Santiago, tem um Libron de Somara, então, normalmente, eu aqui falo alguém, a minha de Santiago, que é para Santiago, falo, ok, agora a melhor de Libron, de Santiago. Acho que ele de Somara tá falando do Libron de Engenho, né? Libron de Engenho, yeah. Normalmente, eu quem falo com pessoas, especialmente senhoras, eu quem para mim de Libron é sempre assim, mas Yeah. Libron? Não, falo, não, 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 vem com calma, de Libron, mas de Santiago, que é de Engenho, não. Pode Yeah, ser só não, Engenho, gente, Santiago um também. trabalho junto com, yeah, um trabalho junto com muitas senhoras de Somara, então, ao que se perguntar, melhor não fazia, me Libron. Você fazia Libron? Eu assim, ok, mas Libron de Santiago. Ah, ok. Yeah. Libron, acho que é de que as, que as zonas que não te ouvia na música antigamente, é uma palavra bonita. É Libron, Libron na música. Yeah, tem alguns, tem alguns músicos. Ué, por de Dona tem, yeah. tem tio Janu também, por isso. Ah, mas sobrinho de Janu? Ih, que ela assim, que a passou tão Ah, ok. Antiga do céu. É, esse sobrinho, yeah, yeah. Ah. Vou olhar que as conversas fica bem de longe, que apanhar lá chão. Ela é de livro lá. Ok, interessante. Yeah, hoje, yeah, yeah, yeah. Hoje não até descobrir coisas ali simples. Quem está falando mais ou menos. Descobri, já estou aí, né? Só tá descobrir algumas coisas manente. Yeah. Então, yeah. dura na, na Lisboa, né? Yeah, já dura para ali, bem de lá na 2006, ainda ainda está para ali. Já tem uns 18 anos. Ui, olha, essa nora de um banho caminho. Ah, então vou de Lisboeta, assim, tá falado. Lisboeta, sim, bem para Porto, tive lá 3 anos, depois mesmo para Lisboa. Oh, uau. Tinha essa para ali. Yeah. Interessante. Então, você melhor que menina que Porto. Ah, vou nesse livro que eu de Porto, só falha. E o Porto é, credo, até o ainda fala de Porto, tipo, hoje tá brilha, mas é, tipo... Yeah, yeah, yeah. Oh. Porto é um cão mesmo que, tipo, yeah. mesmo super, sabe? N sa ta plania, N kre osi N ta leba livru pa la tanbe, pamodi foi la ki tudu kumesa, ba ta. Yeah, oh, yeah, Yeah, imajina nton eu, txeu rekordason. nton kre, yeah, mo, mesmu txeu, mesmu txeu. Oia ki N tivi la so 3 anu, li na Lisboa dja sa 15, ne? Ma Oh, tipo, si yeah. bu fla-m kal ki N ta prifiri, nen xa N ka fla rixu, ma é panha otokaru ba Portu gosi. Oh, boa, boa. Portu é mesmu sabi, yeah, Portu é sabi. Por acaso ainda sábado, staba na apresentason di livru, kel sábadu dia 5, nu staba na apresentason di livru lá, staba un minina lá também ki ben apresenta livru, é, é di Portu, yeah, é di Portu, N fla, pô, vou fazer um ciúmes, mo. Yeah. E sta li Yeah. Margarida ta pergunta nome di bu livru, mas nu ta ba ta bai, Margarida, ko sai, nu ta ben fla nome di livru. Sim, fica ali mais um bocadinho, só mais um bocadinho. Margarida, obrigado, Léo, um abraço para você. N ka sabe nunde ki es sta pa el, é fácil ben djobe di sel, el ta diskubri nomi di un bes. Yeah. Ok, pessoal, depois nu tá ta passa nhos mensagem li, ya, pamodi N tene txeu pergunta pa nu ka atrasa, pa nu ka fika li txeu tempo. Abu vai kontan tanbe, ne, ku txeu pergunta. Ami nem ka perguntaba si bu tene tempo, mas pergunta sta txeu. Na, tempo N tene à vontade, Yeah. eu, tipo, tempo N tene à vontade. Ok, Margarida fla ma sta na Merka, ok. Ka bu Esta sai, na Merka. fica pa li. Então, fal, continua ali ku nós, se não tá de forma de fazer livro também chega para lá. Tem alguns alguém que já pede. Ué, pelo menos um nome vai chega lá. Por isso, que os outros também tá chega. Yeah. Era um de que as Yeah. perguntas que eu fazia, babá, ti onde que o livro já vai? Merca, é Merca para te falar Olha, ontem, ontem um dia chega América, Yeah. primeiro dia chega Holanda, que França também dia chega, então falta que as lutas. Oh, uau, então já sei Então tem que tá chega na boa também, ainda tem que tá chega na boa, por isso ele tá andando muito com ainda. Uau, está bom. E, da, e na Cabo Verde, yeah. chega? Ué, Cabo Verde ainda que chega, Yeah. Então aproveita, eu disse assim ali, como é na público, minhas tios que tá soltando, aproveita disse assim para pedir desculpa. Vamos, também tinha mais esforço para explicar o porquê que ainda livro que chega. Yeah. Vamos, tipo, a primeira pensa, tipo, na manda livro, pensa na manda 4 livros só. Para minha mãe, tinha 3 tios, né? Ok. Depois, para minha mãe que tá aguenta que eu mostro para alguém. Minhas tios também sabem a mesma coisa, estava a mostrar. E depois, tipo, crê, hora que termina na leva livro para lá para baixo, que essas emoções na hora de entregar o livro, para modo, senão se manda livro goste, ou quem também chega lá, já escalei, já captou de tudo que é emoção, você entende? Então, quero fazer o máximo para assim, também a mim, para entregar meus livros, minhas tios, meus desculpa, mas o motivo foi que lá, agradecer a mim, vai entregar meus livros para sentir aquela emoção. Se você está sentindo gosto, né? Tudo meus feedback que você está dando, crescer a mim, vai sentir pessoalmente, ó, quem entrega meus livros, foi por isso que o livro também. Como minha tia vai, sabe, a segunda-feira que passa ali, essa que é a segunda-feira ali, e as outras esperavam o livro, nunca mais, e nunca falava isso por quê, mas também chamava essa para pedir desculpa, ali com o testemunho, atrás vergonha só tem. Yeah, espero que te seja em breve, com dura. Yeah. Não, só pensa na que dura, só pensa na que dura. Já, já, tipo, se nunca mandasse de algo, aí quem tem que tá fazendo mesmo urgência na vai entregar ele, como se não já, se não tem que mandar, né? Se não tem que mandar, mas a ideia é que manda para já, mas com aquela intenção lá, com a ideia de ser mina ba na baixinha que nós emoção lá, nós tudo, aqui nós pega aquele livro na mão para nós correr moço, mas me tá correr lá, tipo, esse nome é aquela. Então, esse dá o teu suporte, esse os primeiros fãs, então. É muito mais do que isso, se não for, tipo, mais do que, epá, é um, que tem explicação, por acaso, graças a Deus, Deus dá uma família mesmo que, yes, é, se impõe na papel, não tem que fazer um live só para falar, tipo, coisas bondez, cada. Então, não tem bastante isso, e também esse que foi minha inspiração em muitos momentos, então, então que bastante quase aquela sensação de chegar lá e falar assim, ok, toma, aquele, ele é minha filho que me traz em nós. Oh, uau, interessante, yeah. Yeah, Yeah. yeah. E, Flá, quando que você começa a descobrir dom de poesia, uma boa bom na escreve, quando que começa aquela? Ué, lá está, por isso que eu falo, mas esse foi nha inspirason na mutu bes pamodi N kumesa xinti kel-la foi kandu N txiga Purtugal, ne? Kandu N txiga Purtugal, Olha, por acaso, N ta kustuma fla ma si kalhar ka foi la, ma é kel kuza di alvês di, di, di disisti rápidu. N ta lembra, N ta lembra kantu N bai liseu, so ku ben la di fora pa vila, ne? Pa studa na liseu, tinha un amigu di meu ki dja era, tinha kes kuzas di ténpu di Drake, não sei o quê, rapaz ta tentaba kantaba, nu faze uns letras la, N kumesa ta kanta, un bas ora ta kanta, rapaz tudu faze trosa, até Rapaz tudu faze trosa, nton nunka más N ka pega nakilu, fika assim. E quando N txiga na Portugal, tipo, ki sodadi kumesa ta perta, ki bu ta txora, imajina un rapazinhu ki nunka saiba mas ki nunka sai un simana di baxu di bu mamá, di repenti bu sta li Portugal. Txora ti ki dizanima, dispôs N kumesa ya ta skrebe kuzas pa nha mãe, N ta skrebe, N ta lenbra N ka tinha un folha ki ta psa nha bera ki ka tinha nen se kel palavra mãe la skrebedu, era tudu kuza mesmu. Dispôs i ku tenpu ki ben kumesa ok, si bu ta skrebe tanbe pa pa bu mãe, si kalhar bu pode kumesa skrebe otus kuzas. Dispôs ben ba ta konxe más grupus, más kuzas ki si kalhar tanbe nu ta ben fala más del inda daki a bokadinhu. ki kumesa ta surji kes kuzas la, ya ok, ba ta tene algun kuza di sin pa molda, ba ta molda, ba ta molda, i kada vez mas bu ta xinti, ya, bu ta kumesa ta xinti, ok, sa ta sai algun kuza midjor, onti, oji sai midjor di ki onti, i oji, por izemplu, N ta pega nhas poemas di kel altura pa N lê, N ta fla, yo, bo kel-li é kuze ku fazeba, mosu. Não, sempre tem que começar por algum lado, então. Tem que começar por algum lado, né? Às vezes não pega, tipo, modo outros na português, então, credo. Ah, ok, yeah. Interessante. Interessante, foi uma ideia, vez então algumas coisas que eu escrevia na Facebook há uns 5 ou 6 anos, ou 10 anos, estava hoje, da falar, vem, até escreveu português para modi, agora escrevi português não. Até te Não, tipo, estranho. É estranho, é estranho. Olha, a mim, por exemplo, Yeah. ainda pior para mim, tipo, yeah, ainda tá escreve, pessoas bem começam a estudar crioulo também, há uns 8 anos, 8, 9 anos, para lá que se estuda crioulo. Então aí é que tu começa a falar mesmo, moça, vou fazer que escreve, eu creio. E depois não ficava às vezes, não está enganado, como eu como é que é possível, naquela altura, nós está falando de maneira boa, não escreve, cara, bom nada, moço. Yeah. Não, olha, não se ver, com certeza. E, yeah, mas é que coisa em cima eu falei, teve que começar de lá, e hoje, graças a Deus, já está um bocadinho melhor, e é aquela que não espera melhor cada vez mais, né? Exatamente, yeah. Yeah, até eu queria perguntar para você, se boa, como de, geralmente quando eu tinha que as pessoas que estão escrevendo livro, poesia ali na live, sempre está falando, mas era de que as pessoas que estão escrevendo na escola estão, ajudava seus amigos a escrever uma carta para a namorada. Agora, vou, não sei se passa aquela fase lá ou não. Não, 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 por acaso, não, vamos lá está. Como bem começa a fazer ali, ali já, porque tem, e se fosse, tipo, a maioria de tugas, então, o cara conseguia fazer isso. E mesmo colegas, tipo, muito dura, que bem sabe, mas escreve. Ué, tem um rapaz que morava junto comigo, que não sabia nada disso. Tem um amigo meu, gosta dessa, na faz canta música aí. Eu falo, canta música aí, fica falando, eu, que ele que ele tá morando, nossa, você canta, eu, tipo, oh, ninguém tá sabia, você tá olhando, tipo, então, depois, bem começa a desconfiar com a rede social, ou seja, eu estava a apoiar e partilhar alguns textos, algumas coisas, e muita gente está falando, tipo, yeah, eu, agora, você está escrevendo livro, é para quando? A sempre está falando, não, mas não, mas não, não. E chega uma altura que eu falo, eu, junta tudo que as coisas ali, vou fazer alguma coisa. E quando começa a juntar, me assusta um bocadinho. Oi, tio, né? Yeah, quando começa a juntar, faz assim, aquele livro tem lista ali. Completo. Foi, foi bonito, yeah. Yeah, a única pergunta que eu queria também fazer, mas é um apreciador e fã de língua crioula, que ela já não hoje, mas é fã de nossa língua, o que é muito É, bom. tem hipótese, tem hipótese, que ela já está. Ué, que ela também está na sangue, ué, já com o isso assim, também é meu sobrinho de Tomé Varela, meu amigo. Sou por De quem aí. De Tomé Varela, sou por Ah, aí. sim, ator também, né? Ok. Yeah. Foi, que tio de minha pai, ué, tu é? Eu tenho um livro a ver, mas que chama? Eu não tinha um livro de ser, eu esqueci o nome. Aí, por acaso, tipo, não tem, não tem, ali, ainda há dias ali, ainda não tem uns, bom, uns seis livros de céu para lá. Yeah. Oh, wow. Yeah, yeah, yeah. Oh, então bu ten, bu ten, por isso que bu ta, bu ta ka, bom, não sei se não pode falar canta, mas na música já tá participa, Não, né? canta, canta ainda não. Canta foi aquele atrevimento, é Suzy está ali se na live. Aquela Yeah, música lá foi cabeça rixo de Suzy com Yeah. Kid Preta. Esse que foi nele. Yeah. Só que sempre que ele sempre tá falando assim, mano, eu vou te escrever, eu vou te canta, eu vou tipo, eu vou fazer o que você espera, mano. Então aquele dia antigo lá nele, com aquele letra que fazia para minha filha, era duas coisas, era aquele coisa, mas uma letra para batuco, e, sabe lá? Então ele vira e fala assim, oh, porque ele é uma coisa diferente, que ele não tem que tá fazendo, mano. Depois, já, foi no mesmo dia, no cria lá, aquele cama assim, esta franca, sai Suzy, que tá assim, tá falando, que os nomes lá, já que sou, já sai. Depois ele ele fancy, depois se coro lá, ele fancy, vai ensaio, depois o vengo para nem grava eu. Bom, aquele coisa tem quase 2 anos lá para bom. Ah, é? Yeah. Ah, Yeah, sempre essa fã tá, tenta fugir o meu carinho para relaxar também. Era aquele coisa de xinte, mas sempre aquele xinte, aquele coisa de. Não queria chegar ali onde a gente chega agora, que era chega naquele livro primeiro, depois guarda próximos passos, mas é tipo. Só também dá dado um pegão para aquele se batuco lá, que foi também uma coisa fora de normal. Bonito. E foi bonito, por acaso. Yeah. Lembra, lembra um dia, eu lembro um dia, minha filha gosta de batuco, que é uma coisa, ele nasce ali, mas gosta de batuco, que é uma coisa que é normal. Então um dia essa estava me, eu falei, ah, pai, gosto tem que estar canta com a Ana Mileida, com o Dadá. Foi fã de que os dois meninos lá. Então, eu passei, eu passei, tipo, criança, né? Eu passei, mira, o Catarina no som, tipo, você está pedindo, canta com o Dadá, E um dia na conversa com o Dadá, me mandou mensagem, não falei, não sei o que, não sei o que mais, não falei, então, novidade, que tem. Ele veio falou assim, novidade tem exatamente seu próprio, você aceitou, não, canta para você, eu queria que pergunta, moço. Ah, de hoje, não, é para morrer, eu sei, uma tem. É que as coisas, é que as coisas, mas tipo, eu, quando que você imagina, tipo, mas a dança da família, eu, não quero participar na minha música ali, assim. Yeah, então, fica bem bonito aquela música. Verdade, yeah, ué, obrigado, Léo, também, por favor. Eu sei. Depois no tempo passa aquele de Suzy, não tem que fazer algumas perguntas, não tá passa aquele de Suzy, se ainda não tá passa de Dadá de Bia, acho que tinha alguém de ouvir, mas não tá tanta passa ali. Sim, tem problema. Ok. E aí, pronto, eu vou, pronto, é um fã de crioulo, então vou aprender a escrever crioulo como deve ser, né? Falando aquele processo lá, muito que vai. Aquele processo foi tipo, yeah, depois, se não ainda estava na Porto, depois mesmo para Lisboa. Quando mesmo para Lisboa, um, um chega ali, tinha um primo de meu também que escreve também, tinha também esse nome na Facebook, é Jay-Z. Não, Jay, Jay Travador, ok, acho que é algo assim do gênero. Então, tipo, não tá escrevendo que as na brincadeira de como, não tá tipo comer assim, puto, que as coisas de tá escreve, minha puto, é animos, minha puto, é animos. Tipo, que as coisas assim, não sei o que, não sei o que, mano. Então, depois vem surgir um grupo na Facebook que era Versos na Crioulo. Então, não tá passava lá, tinha poemas. E na altura até saiu um livro com compilação de. Tinha de nós que participava mais ativamente naquele grupo, acho que não foi 30 e tal, que participa, tem lá dois poemas de meu também naquele livro. E depois, yeah, bem, posto também o senhor Marciano Moreira, que é um homem que tem um gosto de escrever, como de, tudo que ele quem sabe é graças a ele. E que ele criou uma página também na Facebook, onde que está lá na aula tudo semana domingo. Ele está fazendo perguntas, ou não está deixa texto para fazer correção, não é, está profunda, depois bem chega na nosso e dicionário na crioulo, continua a estar profunda cada vez mais, que hoje então, sabe, já está tá participa cada vez menos na aula naquela coisa de, ah, eu, ou seja, eu tenho aquela base mais ou menos, cada espaço para os outros ministros, tá, que entra, ela está entra de novo, pô, não entrava de novo na altura, não sabe pouco mais. Hoje acho que nós é cento e tal loucos é que são naquele grupo. Então... está lá, no início eu achei bem interessante, mas não te confesso que gosto que está muito seguir, mas precisa seguir agora. Ah, nunca, já vou dizer, tipo, nunca sabia nem a moça. Não conhecia papia. Mas que está muito participa. Então, ele ainda chamou na conversa, né? Então, ainda chamou. Mas para Marciano, não sabe quem é que tem que estar pega ali, pô, olha, vou página ali, tem que estar profunda, tem que estar profunda, tem que estar profunda. E depois aquela coisa, eu, você começa a, começa a sentir mesmo, um monte de pessoa tá muda. E É, é bom, é bom mesmo Yeah. aprofunda crioulo. Minis, nho, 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 Minis. nho, nho faze aquela, nho faze aquela. É, é espetacular mesmo, da começa a sentir muita coisa. Apesar que ainda pedi professor desculpa também, como olha, eu tá falando quando faz uma coisa que me acaba de fazer, às vezes o contrário, que é aquela coisa ali, ó, que você fala com alguém, fala com ele naquele crioulo de cima deve ser. E não tá corre tinha o risco de cá fazer ele naquela coisa de, tipo, Yeah. bom, não sei, mas ler nosso crioulo também para quem fica se treinado, qual é que é fácil, né? Yeah. Mesmo a minha vez tem coisas que ainda escrevi naquela maneira que até o senhor Marciano tem ensina. Então, Uhum. algumas coisas então é uma pessoa que fica a fazer troça, outras pessoas. Exato, é aquela que você tá falando, é aquela que você tá falando. Mas aquela coisa Yeah. boa, aquela coisa tipo, no, você tá no começo, é, ele é natural alguém falar, né? Mas se acerta é bom. Yeah, exatamente. Se acerta é bom, então, então tem, tem como. É interessante, pessoal, como eu não tenho que buscar para nos escrever mais naquela maneira africano que português, porque português nunca E pode. português, exatamente, exatamente, Eu exatamente. que todas valor nessas línguas, agora também não tem que valorizar de nós e Não tem que valorizar de nós. E de nós, e aquela coisa se manda para, se manda para, por exemplo, meus amigos que têm filhos para ali, ainda fazem. Olha, a boa menina que nasce para ali, português é automático, é só aprender automático. Se não quer ensinar o nosso crioulo, quem é mais que está ensinando? Tem que estar ensinando mesmo desde, desde, desde pequeno, desde pequeno. Exato, yeah, então aproveita Yeah. pedir senhor Marciano desculpa, então eu me corrigir pessoal teu, na, na... É que até corrige, até dá mais parabéns até que corrige. E, E, sabe que não, mesmo é assim, que é como de, tipo, você acaba com dar mais, você acaba com dar mais moral. E, e se não for, faz aquela como tipo, quando mais vou aprofunda, também aquele mais paixão por fazer, por fazer, por tentar melhorar cada vez mais e é uma coisa extraordinária. yeah. E nós crioulos sabemos. Exato, e sabe demais. Ainda mais Não que o quer ter crioulo nada, de de engenho, que ela gosta de teu. quer ter nada, mas sabe que conquista que tem eles no crioulo, mas é sarrado aquele crioulo mesmo. Quer ter não sabe que crioulo, mas. Exato, sabe sim. E Yeah. aí, Janice até falou, nos põe no grupo também que aprende mais crioulo. E que ele, É isso, então depois não tá, não tá, aquela menina, que ela também, ele tem música na sangue, ele é filho de Samalope. Ah, Yeah, yeah, yeah. ah, Já nem se depois, yeah, yeah. Depois então tá, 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 tá adicionou no grupo, não tá professor para aceita, tá bom? Yeah, ele é Yeah. filho de Samalope, na, no Camba Liceu junto, tio dentro de Santiago lá. É que aquele menino que você tocava gaita há dias, será que é ela? Não. Ele, Não. ele tá sempre também comigo, ele acha que tá tocando mais ferro, que você tá tocando É? gaita é vera, é vera, acho eu, né? Nunca Ele tem. se confirma lá que você tá tocando gaita, que você tá tocando gaita, você não é vera. Ah, então talvez é, é outra pessoa. Yeah, yeah, acho que você tá tocando esse irmão, tipo, esse irmão. Ah, é? Ah, ok. Yeah, yeah, esse irmão, esse irmão, yeah. Ah, então já, já deve ser então. Yeah, esse irmão. E, e, pelo menos quem tive hoje já foi vera, yeah. Já nem se um olho mais na feira, não sabe também se tá tocando gaita ou não. Então Olha mais talvez na eu feira, yeah. confundi nome, yeah, deve ser por isso. Então. Yeah, yeah, yeah. yeah. Lope, hum, nome de Tá, menina. esse aqui é um, esse tá, esse tá gravando, esse aqui é um. Yeah. Esse é esse irmão, yeah. Yeah. Ok. Quando que Yeah. teve aquela ideia de criar página no Facebook com o nome? Quando que, que ela começa? Já, acho que já tem um bom Ah. tempo. De ter ele um bom tempo, mas aquela coisa. Olha, por exemplo, tipo, coisa que Kiri, olha, Kiri, minha manas, minha mano, Kiri com Suzy, ele fez alguém que mais está empurrando para aquele meio ali mesmo, de uma forma fora do normal. E essa pessoa sempre está falando, Kiri está falando, yo, partilha mais coisas, partilha coisas, partilha, partilha. Só que um gajo, yeah, um é muito bom naquele coisa lá, você tá entendendo? Tipo, ou também você tá manda alguém, um Yeah. é muito bom nele, é, que as coisas, você tá identifica, tinha alguém, tá bom nele. Ué, gosto de dizer, você acaba de fazer, como ali, tem que ser, mano, que é muito gosto, como às vezes é tipo que você tá, você tá batendo nota, muitas coisas. Ué, meninos, não está ali, não tem que tá fala, claro. Você tá batendo nota, por exemplo, tem muitos alguém que tá saindo junto com o bolo toda hora, você identifica ele na coisa, você tá comendo, você tá com gosto, não sei o quê, mas você identifica ele que tá fazendo, então não te obrigou a fazer, então ninguém gosta. Yeah, não, Mas, tem- yeah, que massa coisa é que ele com Suzy, olha, depois um bem aqui que falou, não é muda a página ali, capa, tudo, coisa, não sei o quê, partilha coisas. Pô, minha cabeça tem mais de 2 meses, não partilha nada, não, amor. Yeah, yeah, aquela. Na Instagram, a mesma coisa, tipo, Yeah. Instagram, isso da rapaz, que minha primo, que nem só da família, eu cria Instagram, não sei o quê, partilha coisas. I mean, mas deixa seca, mas uma rede social, só tá cansa de galera. Depois só uns anos, uns 3 anos ali que tem criando, mano. Yeah. Mas Não, hoje em yeah, dia, e cada- Não, é, é, sima tem pessoas que gostam de, pronto, é, criolas gostam, né? Tem seus trabalho, que está apoio, que está que está fazendo, né? Mas yeah, yeah, yeah. a gente tem confiança e de, de certa partilha, né? É uma coisa que também. De certa partilha, yeah. A mim, por exemplo, tipo, um negócio, não está tipo que já, né? Te obrigou a yeah, fazer, yeah, então, não gosta, não está uma coisa mais, é aquela, yeah. Ué, Janice já confirma, yeah, ele, ele toca ferro, Berg toca gaita, yeah. Ah, que então dos manas, yeah, yeah. Yeah, filhos ele é dos manas também, yeah, ministro por acaso é espetacular também. Yeah. Vera, eu tenho, Janice ainda está na Cabo Verde, Vera gosta de ali, acho eu. Ah, ok, está bom. Yeah, yeah, yeah. E, um, e quando o primeiro vez bu, bu faz a publicação de bu trabalho na, na Facebook, como é que foi recebido? É aquilo que a gente está falando, no começo, antes, eu partilhava mesmo, tipo, poemas inteiros. No começo não partilhava oh. show. Yeah. Então, quando ainda, é aquela coisa, quando ainda era só aquela brincadeira, então, eu partilhava, era muito feedback, eu, eu vou, vou escrever bem, eu vou, vou fazer coisas bem, meninos, eu tenho enganado mesmo. Vou fazer muito, yeah. Vou fazer, vou escrever bonito, não sei o quê. E, e já na altura, muito alguém está falando, que livro ganha para quando, que livro ganha para quando, eu sempre falo, não, mas não está fazer para brincar, livro como assim? Só que ele só estava até junta coisas, bata junta coisas, pessoas bata de ouvir ali na casa ali, se vem abrir gavetas, e eu, é na guardanapo, é na pedaço de papel, é na tudo coisa, eu estava versos folheado na gaveta. Então eu falei, não, cara, assim, começa a estar junto. E quando começa a estar junto, aí tinha poema já demais, eu falei, não, você está esperando. Está dá um livro, yeah. Yeah, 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 yeah. E você acredita no Facebook foi um meio de conseguir mostrar, yeah, está ali. Foi, foi, yeah. e, lá está, tipo, se calhar poderia ter, poderia até ser, ser mais, se não está, se não está focado mais naquela coisa, se não for um que muito gosta de yeah. de certa, tipo, yeah. obriga alguém a, fa a fazer, mas yeah, foi um daqueles meios, um não, é aquele meio mesmo que fazia muito alguém consciente, yeah, muito alguém consciente, no consciente para morrer, para morrer que as pessoas que escrevem, ministro que também mandou mensagem, às vezes, tipo, ué, já recebe mensagem, por exemplo, tiri alguém está falando, ué, e manda um poema, por exemplo, para me dedicar para minha filha, na Natal, não sei o que, eu, que coisa lá que tem nada que tá pagando. Yeah. Yeah. Yeah, não, acho que gosto até no dia de talentos que até, até na massa tenta falando artistas que tá canta, né? Para de que antes, quase não fica falando, ah, não, não tem teu artistas, cabo-verdiano, teu pouco, teu, teu, teu pouco, não é, por exemplo, é tipo, uma hora, por exemplo, tipo, às vezes não tá, ele não tá fazendo, tipo, por exemplo, publicação de, de aquele gênero lá, então, uma, uma pergunta minha, tipo, qual que é a diferença entre música com poesia? Okay. Música, música é poesia com melodia, você entende? Ou seja, é mais uma forma de chamar a atenção. Mas quem é que tu faz poesia também? Você fazer arte. Então, normalmente, só fazer música e é todo mundo está falando, para tá cantando, mas poesia ninguém que te liga. Nós estamos dando que muito gosta de ler, então, yeah. então, tipo, já ninguém que te liga. E é, é uma coisa que, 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 que nós temos que fazer muda. Se ainda sabe, não é para mim, não, não tem que estar junto também para não fazer. Não, não está ali, não está ali. Yeah. Pô, senão tá continua a ser só música, você entende? Botar, botar de ouvir. Botar, botar, por exemplo, botar já na, que Malta já começa a fazer algumas cenas de, de ruas livres, não sei o que, na Cabo Verde, ou uma, esse tipo Ah, tá cantando na rua. Lions. Não, quer dizer, ela passa por aqui com cursos de poesia, não sei o quê. Não ah, na, na rua? Na, ok. Na, na rua, na, na, por acaso ainda sigo mais uns na, na Brasil, é pá, mas é fora de normal, você entende? Okay. E na Cabo Verde não tem lá rapaz bom, não tem, não tem moço que eu gosto também essa ali, balio de fora, de, de página Pensamento, Histórias e Poesias, não tem John Riquinho, hoje em dia também rapazinho também cheio de talento fora do normal, não tem Eddie Young, Malta, JP, rapaz sou bom, tipo, rapaz sou bom fora do normal, e era maltas que, que gasta consumir teu. Tem um vídeo, por exemplo, na YouTube de, de Johnny, Eddie Young com o JP, tipo, um gajo ouvindo quase todo dia. Tipo. Yeah. Foi de que esse primeiro, yeah. assim, yeah. E hasta ali primo Sidney Mendes está mandando força. yeah. Primo do cabeça isso não. É da área de dia de bem, haja o bem. Vou que tem na casfanta ali jogo. Dada devia estar bom. Um beijinho, Dada, obrigada. Abraço para você também, obrigada. Só atrasada eu estou agora, mas de bem. Yeah, pessoal, nga tem nhos tudo li. Obrigada pa nhos mensagem, mas hoje perguntas está txeu, conversa está prolongada. O senhor gosta de fala, me também, hoje. Nem. Ué, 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 de que escuta, ué, gosto disso, eu olhar vídeo de um menino lá também que um gajo para seguir o também, vou de fora. Ué, Ah, tinha nesse yeah. projeto, yeah. Um abraço lá para botar meu menino. Continua, ué, menino pequenote com crioulo fincado. Que lá que Yeah, sermos. bonito. Mesmo Yeah, bonito. parabéns mesmo para vou, vou de fora, continua a fazer, continua a brindar com os vídeos, tá bom? Yeah. E aí, tem um que dizer sim, sim, até me perguntava de sobre aquele música que faz com poesia, pouco da idade de Bia, né? E acho que eu falo um bocadinho sobre aquele, mas pronto, e falando no modo que surge, foi ela que convidou, né? Yeah, foi ele que foi e depois foi, é fácil, mano, foi, imagina, mandei mensagem, já não falava, né? Já não se falava, então aquele dia mandei mensagem, falei, então, novidade, não sei o quê, foi novidade, tinha e parecia mas também sou mano, que você tá, como assim? Nada, o que você tá sonhando, o que você tá aceita, amor. Depois eu falei, não, não sabe. Depois eu falava ele, falei assim, eu vou imaginar, mas eu vou aquele, essa ele foi nega. Depois, já, foi uma coisa, primeiro refrão, depois eu mandei uma coisa, só mandar um verso lá já logo. Eu falei, já vou chamar bom me. Depois eu consegui chamar ele para cima, coisas é sim, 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 ah, ok, então aquela deixa para lá, consegue fazer outro que fica aquele final, já. Oh, yeah. Não te passa e foi música lá de... Yeah? Yeah, sim, sim. Vale a pena ouvir aquela música, ela é bonito demais, não dá para ser um bocadinho para Não, é bonito, é bonito. Yeah. Cada ano fazer para si maridão lá, está de parabéns, está bom peso aquele menino lá. Boa. Não. É um então facilíssimo. No regal com amor. Só tem que lembrar duas coisas. Mas numa relação com a Marte Rosa sempre existe altos e baixos, dificuldade para não ultrapassar, mas uma questão muito fundamental. Nem todo dia está sendo de mel, é importante não ser bebida. Quando diz isso, faz o flor, coloca mundo é veneno, só tem que crer. Não rega nosso amor para abrir o nosso lado. Não deixa alguns traga nem problema afetando. E um simples amizade. Tem um amor bonito na minha vida. Dja N skodje-u pa nu vive, pa nu ama Ku konsiénsia ma nada na mundu é ka pa sénpri Nu aproveita kada mumentu Si un dia nu fadja finda Nu ta agradese pa tudu ki nu vive. Ya pessoal, ato ia nhos ta fla ma música ka sta sai dretu. N ka sei se nha Ya, internet. na, na música, na música ka sa ta sai dretu, ya. Ah, provavelmente nha internet. Acho que mesmo gosto que ta deixa muito música passa direito, talvez para uma das coisas de direitos de autores. Deve ser aquela também. Yeah. Mas nós pode ir na YouTube, nós tá ouvir música. As pessoas vai na YouTube lá. Fala lá, que nome de Ba música obi. que você vai ouvir. No regal com amor, dada de dia. Então, que ela foi é uma história real, aquela, aquela imagem que está parecida, da de Bia pedir seu marido em casamento, foi isso? Sim, uma bufla, mas nunca falou nada. Ah, que bonito! Dá aquela é com papia, interessante. Aquela é uma inspiração. Ya, em cima, em cima é flá. Gostou que nunca falou nada, menino. Nós que prende, pede para nós, nós vai perguntar, nunca falou nada. Oh, bem bonito. E a pessoa, nós vai ouvir direito na YouTube. E dura Oh, peste aquela menina lá. yeah, que lindo, bonito, inspiração mesmo. Yeah. Yeah. Não, minha olhava vídeo, mas Minha pensa sobrinha, minha sobrinha fala, mas já estrelha, minha sobrinha não estrelha nada, minha não responde na guerra por nada, nada, minha não fala nada. Yeah, é uma inspiração, que bom. Mesmo bonito que a música. Yeah, foi mesmo história real. Se mesmo foi o primeiro, logo que falando na mídia, tipo, com aquele entusiasmo, escreve já logo uns versos mandando. Depois aí vem chamando, é contando, fala assim, ah, ok, então já está com peste. De lá que você escreve aquela parte de poesia ou de tinha. Depois que vem. Yeah? Não, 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 foi tudo escrito depois que manda música, já, foi tudo depois. Eu só falando, tipo, ali que cria, não sei, começo, depois escrevi aquela outra parte, já. Oh, história bem bonita, imagina, faz parte. Não, é bonito, bonito, um cenas bonito lá, e graças a Deus também fica bonito, o vídeo lá fica bonito. Yeah. Oh, Dois meninos também que participam na vida, representa campeão, por yeah. isso fica um trabalho bonito. Dada, Oh. parabéns e obrigado lá também, tá bom? Yeah. Depois também não tem Oh. fácil também para fazer com o Suzy, para o Fidja. Então Yeah. aproveita ler coisa que Suzy falou assim, Flaminias de Margem Sul, nos entra em contato comigo, nos pega nos livros para amor de vale pena. De Munissa tá flá, mãe, está de parabéns e que ele é primeiro de muito que está para bem. Teu força. Então, pessoal, nos batemos com o Obrigado, minha Suzy também. mana, preta. Meninos, yeah, meninos de Margem Sul, nós isso é falado lá, nós ter de Suzy, nós levanta nós livro, isso é bonito também. Yeah. É nós, minha mana já sabe memória, obrigado lá. Já vou, sempre que eu for na fronte, tem livro de tem livro lá para outro lado também de meninos lá. Doido. Ah, obrigado lá, minha mana. Minha mano Anísio, um abraço lá para você também, minha mano. Yeah. Agora pensa, Yeah. pronto, já, além de dada com o Suzy, que faz aqueles dois tipos de trabalho ali, bota pensa faça mais, tem algum outro? Ou... Ué, ainda aproveita, ele se ensina, ele se ensina para falar, aquilo com Suzy, ok, gosto, gosto sim, gosto, não pode focar agora na música também, pô. Antes que, epá, tinha mesmo aquele coisa na minha cabeça, tá falando Yeah. livro, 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 livro. Yeah. Então, tipo, aquele que era mesmo aquele grande, grande sonho ki ki kria ma um dia podia ser capaz e hoje em dia, graças a Deus, Deus abençoando, dja odja, nós é abençoado. Deus abençoando ku kel menino li, então gosi gosin, nu pode foca na, na outras coisas. Quem sabe pode nascer mais coisas que ligado à música, yeah. Pessoal, não sabe, eu sou tudo curioso para livro, mas não tá chegando a livro. Pamodi tanto coisa de fala, mas não tá chega lá, que eu sei. Yeah. Não, faz pessoa também nunca. Exato, yeah. Bate a partilha lá, e lá chama vizinho para bem hoje, o vizinho vai largar lá, nossa, foi olha lá. Exato. Yeah. Yeah. Tem uma frase no português que tá falando, mas naquele vida livre tem de fazer três coisas, que é planta uma árvore, pari, tem um filho ou mais, né? E escreve um livro. Agora eu fazer tudo que lá, né? Já, já fazer tudo três. A mim então não tá faltando mais nada, já fazer tudo três. A hoje já está completo. Já faz tudo três. Na, lista, Olha, ainda, ainda, ainda há um ano, estava lá Cabo Verde, se podia um pé de calceira aqui, um plantel, antes de bem. Mas aquela coisa só uma grande, fica de vez, eu, me que planta aquela coisa ali, moço. Vamos ver um aquele pé de cabeceira. A bom, por isso que você tá falando, a bom, por isso que eu vou Não é aquele pé de cabeceira ali que de Muniça já, já planta que se cantando, que tem cantando que já tem? Tipo, foi antes de ninguém de Cabo Verde, já você tá lembra, já tinha mais de 18 anos. Yeah, yeah, yeah. Mas é uma grande. Quando mulher fica de ouvir isso, não assim, moça, oxe. Então não é aquele pé de cabeceira, ele já me passa vídeo para não ouvir um bocadinho. Um chão diferente, minha mente matando na outra. Onde bata correr, minha mão bata mudar. Um sei para estrangeiro, o que fariseu. É meio de maçã, e sabe magoa, se tomar um copo. Tudo sempre a minha juventude, tudo era banal, na meio de vontade e amor, mundo era uma coisa, um chão diferente, minha mente matando. Ok, já não é aquele pé de cabeceira. Falando o nome de que está plantado. Já, já vou chamar minha. Ué, que lá assim, está abaixo da minha casa, yeah. ao lado de minha, quase tipo uns metros, uns 100 metros para lá de casa, plantava ele, me já nem que você tá lembra. Quando eu veio Cabo Verde, minha mãe falou, tá lembra daquela coisa ali? Eu falei, assim, lembra? Foi boa que plantou, assim, yeah. E depois, ano passado, quando veio, estava mesmo bonito, estava mesmo em cima boa, ela estava verde, eu falei assim, fogo, moço. Yeah. Não por isso, por favor, a minha fazer tudo coisa que a gente está para fazer. Yeah. E próprio pessoa que nos vai Cabo Verde e nos vai tirar foto para nos mandar fazer de muito, a gente fala, ah, você tem Vai tirar foto, mas não, é, você viu na pé de cabeceira com planta lá. Aí, está lá ali de Santiago. Então, já vou, já vou, já vou descobrir então de quem vem, é de lá mesmo que vem, lá de Libron, lá se lá tá para um manchole, também que é manchole de Somália, manchole de Libron de Santiago. Ah, tem um também manchole de Somada? Tem, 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 também. Yeah, yeah. Ah, ok. Eu nunca sabia. Yeah. Ok, pessoal, não tenho as mensagens, ali tinha pessoa mesmo te, te deixa essas mensagens de Sérgio Borges, falando, mano, rapazinho de Muniça, tinha orgulho de bom, que Deus continue a te abençoar nas caminhadas. Ué, ele, também, ele também é um de que que tem esse livro, ele está na França, livro e chega minha mano, obrigado, Léo. Faz bom proveito dele, lá, espalha a mensagem para todo mundo que está falando adquirir licença, tá bom? Yeah. Um grande abraço, Léo. Vera Carvalho, Flá, Flá, uma minha amiga de Du, lá de Portugal, me mandar um abraço. Você sabe quem é que é Du? Du. Yeah. Vera, que Du? Vera, falei qual Du? Vera, Flancal Du, lá. Yeah. Por acaso estava até olhando mensagens disse ela, bocado, pensa também, ué, foi uma, uma munista que está paga, ok? Vera, bu konxe nha mãe? Nka sa... É brincadeira que está nela, acho. Ah, ok, ok. Yeah. Ba, mi, mo, mi misturo que ta manda mensagem lá, tipo Rosa Afonso, é, Filó Caçulinha de Adem. Mi misturo, nhas tudo, nhas tudo. Ah, Dulce de outro lado, ok, já sabe, minha madrinha, mano. Já sabe quem, ok, Vera, um beijinho, um abraço lá para você também. Filó, não, não fala bu nome há bocadinho, gosto que vem, bu, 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 bu chega tarde, eu não falava de bolinha. Chega tarde, né? Já não falava nem gosto que vem, queres mandar um recado. Aí, ah. Ok. Yeah. E, yeah, quando vem fala de livro, agora, pá, de pessoa, tudo te espera. Yeah. Yeah, yeah. Livro Filó, também está no roche hoje. Ah. Yeah, livro é, tem título de Na Ragaz de Bupeto. A mim geralmente Yeah. hora tinha aqueles, aqueles nomes lá escrito naquele crioulo lá, naquela frase lá. Então eu, mano, te identifica aquele alguém como um cabo-verdiano que tem cheio amor para ser língua materna, né? Para moeda que, é que é, geralmente ou que não é que as frases lá mesmo que também lá de fundo, tu sabe, ah, aquele mesmo é crioulo mesmo. Amor, já não se está pondo na ragaz, né? Yeah, exato. Falando naquele título lá, quando que fazia os coisas aquele título lá. Aquele título foi para modo de cima tipo, aquele coisa. A gente acredita, mas tudo não está bem com ele de casa. Ou seja, tipo, não acredita, mas aquele que me é hoje é fruto de aquele que minha mãe passando, de aquele que minha mãe ensinou. De tudo, se fala, é pon, se fala na parte de dedicatória, eu falo, é pon na, tipo, na seragada ensinando, a mim da menino ensinando com tudo mimo, você entende? Então é tipo, foi por isso que se fala, é na ragaz do peito, para modi, é na seragaz que não acredita, não aprende tudo. E depois que ele, é na, o livro, nome é na ragaz do peito, coisas de coração. É na ragaz desse peito, para modi também foi lá que enfrenta tudo que as coisas de coração está saindo na poesia. Então, é aquela. Yeah. E, falando coisa que pessoas podem achar no livro, horas que é abril, coisa que está lá, que tipo de poesia, de amor, de mãe, de Cabo Verde, falando lá coisa que está lá. Ué, poesia, se uma tipo, o livro lá, na começo, ideias, a primeira vez que imprimi um rascunho daquele livro ali foi em 2018. Então, ideia naquela altura era fazer, dividir ele em três, que era tipo, na, começa com poemas que te dedica para alguém específico, tipo, minha filha, minha mãe e outros, e depois poemas, por isso que na verdade do peito coisas de coração, como depois de fora aquela, e tem só poemas relacionados com coisas de coração, que é as coisas de conquista, que é as coisas de amor que é correspondido, que é as coisas de sofrimentos de amor. Então, lá dentro é aquela que está, é, teu, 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 minha alma que está lá, tipo, teu vida, é um pedaço de mim que está lá na cada verso, na cada estrofe, na cada poema, só um pedaço de mim, um pedaço de minha alma que está entregado lá. Ainda acredita, mo, que nós lê aquele livro lá, mas nós está xinte, mas nós consegue sentir aquele alma que me emprega nele, e mas está lá. Yeah. Falando, depois de falar um pequeno poesia que está no livro, também se fala tudo, um só um cheirinho. Yeah. Acho que tudo era De livro. De livro. E eu vou. Ué, se é de livro, já um que fa Arias li. Como acho que, precisamente, nós cabo-verdiano, não sei também se ele teu, ultimamente é um de que as coisas se afetaram no teu, que é um título que chama Mulher. Aliás, é Mulher 2, como tem dois poemas dedicados à mulher. Então, que ele é Mulher 2, é tá falando, desde pequenote que me tá falado, uma mulher que foi feito para humilhar, mulher que foi feito para carinhar, mulher que foi feito para maltratar, mulher foi feito para amar, mulher que foi feito para desprezar, que foi para matar, mulher que foi feito para soltar nem com ramo de flor, mulher foi feito para aguentar tudo de dor, mas que tal gosto se não tratar só com amor? Que não fazer luta, eles conseguem um lugar na trono. Nu faze des rainha di kualker lar. Mudjer é kuza más bunitu ki Deus faze na universu. Pur isu, ka nu tuntunhi ku didika-s un versu. Mudjer é sima gran di simenti na txon. Si bu trata-l ku amor, bu ta kodje si valor. Mudjer é flor, mudjer é amor. Mudjer é alegria, mudjer é filisidadi. I si bu kuida dretu di bo, dja bu ba pasa sabi. Uau, bonito! Bonito, pessoal. Nhos obi, então nhos vai comprar. E mesmo Yeah, com aquele é um de kes, que eu aquele é gosto um de muito kes, também. Uhum. né? Aquele é um Para de kes, dedicar lá, esposa. tipo, vai dedica, yeah, para morrer. Epá, infelizmente, sempre acontece um monte de coisas contra assim, mas assim, falar, mulher que foi feito para aquela, mulher é nosso tudo, você entende? Ao que para com imagina, uma mulher é mãe, mulher é irmã, mulher é tudo, então, tipo, cada, cada consigo entender. Às vezes, ué, já esqueci, para um de quem lê, se lê isso ou um olha qualquer coisa, que sabe, tipo, o rapazinho que chega a casa, se pai tá dando na mãe. É pergunta se pai dispôs e se pai acha alguém tá dando na mãe, que que se pai tá faz, se pai tá me matar. Então é para se pai, então a partir de hoje nunca mais coragem na minha mãe. Ou seja, aviso e acelerado, você entende? É basta você pensar naquele sentido lá, tipo, aquela mulher que está dando nele, ou que você pensa outra vida, é mãe de um outro homem também, você entende? Exato, é. E é, yeah. Yeah. Ok. Vou de fora flachuca, mos le pam vai seguir, pam pode perceber, pam mode mim que conchel, mas já entende que boca doce tem mais que mim. Parabéns. Vou de fora, olha, já mostrou muito vídeo de boa também. Obrigado, lá. Obrigado, obrigado. Yeah, pode vai seguir lá, não tá trocando mensagem, não tá falando um bocadinho, não tá trocando as ideias lá. Mas obrigado mesmo, de fundo do coração. E, bom, que sabe, então muito sério. Talvez uma matra mama com mel de cana preta, que sabe. Ah, é. Exato. Mas que foi processo de assim pode falar, construção de um livro, de desde o início, como que dá a ideia. E, moço, falando nisso, eu gosto ali, gosto ali de algo, de algo tocando aquela coisa ali, e ainda bem, como, tipo, já, na meio de, agradeço muito alguém, mas acaba sempre que esquece, né? E livro foi um trabalho de mim com minha mano, Carlos, eu tenho uma página também, Chimbite Concepção, está fazer design de livro, está fazer fotografias, está fazer tudo coisa. Foi um alguém também que chega nele, foi, eu tenho problema, não teve desde, acho que no começo de janeiro, mas né, para fazer tudo que é design, tudo semana quase não sei junto, disposto a fim de fazer correções. Ele que fazia tudo que ele parte lá de aquele designer na programas de livro, tudo. Então, minha mano, obrigado lá para você também, que Deus te abençoe cada vez mais. Teu, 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 teu gratidão mesmo. Olha, estava ali comigo na live, na apresentação de livro, e ainda é que tem esse livro, como eu falo, não, o livro tem que também levar o lá na casa, para agradecer tudo a família também, para receber lá nessa casa, sem consciência, no, na trabalho de livro, tanto ele como sua família, por isso, nesse trabalho, ele ali, tem que ser mesmo lá, para agradecer a tudo também, mano, obrigado para bola. Yeah, foi um trabalho de mim com ele, não fazer boca calada, se não for, nunca foi ninguém. E foi um trabalho intenso, yeah, seleciona poemas, você corrige tique, você desanima. Olha, naquele livro ali, fica chega uma altura que fica a ler livro, não dá o livro ali que tem nada de especial, moço. E graças a Deus, tipo, gosta alguém que você está olhando, tudo você está dando mesmo, yeah, bom livro está, yeah, ok. E me queria ler ele tinha demais na fazer correções e mais correções e mais correções e mais correções. E depois foi só, yeah, entrei em contato com gráficos, para modo de não sabe, nosso mercado ainda é fraco, fala com editoras é, é complicado. Então, é um trabalho que foi feito, é uma edição de autor, ou seja, foi mim que arca com tudo o custo, traz aquela parte de design, tudo que Carlos fazem ele, eu, obrigado mesmo, de fundo do coração mesmo, para tudo que vou fazer, yeah, que tem mesmo palavra. E, e aquela foi um atrevimento que não faz e por isso não está ali. Menos mesmo compra livro, pamodi dinheiro de comprar rosa não cá investe na edita livro. Yeah, yeah, pessoal, sabe que às vezes nós que têm amizade, nós tá gosta para nos dado, né? Mas se, se, se vai dar tudo alguém que ser amigo, é aquela coisa, tipo, ganho. Você entende? E depois, e principalmente na minha casa, como foi edição de doutor, então tornou ainda mais complicado. Como yeah. Nunca teve nenhum patrocínio de ninguém e agora, tipo, se muita alguém, por exemplo, puta chega na fala não, nunca consigo vender no livro, você entende? Yeah, yeah, sabe muito. É, é, é complicado, mas é complicado, é complicado mesmo. Yeah. Nós por isso, meninos, nós, nós dá, yeah, por isso, meninos, nós dá no, nós dá no, nós dá, não, tem alguns que mesmo esquece, tem alguns mesmo que até dá mesmo para coisa. Yeah. Então, então, por isso, é aquela, meninos, nós, nós adquirimos, nós compra mesmo só para apoio, se crê que gosta de ler ou que gosta, compra, guarda aquele livro lá na casa, para aquele é amigo que faz, entendeu? Ali. Você entende? Aquela, isso que não tá cria tudo junto, você entende? Yeah, yeah, yeah. Aquela, aquele então já não te responde que a pergunta que Mendes Enilson foi ali, se o livro está bem, então, yeah, é livro yeah. é para venda, sim, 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 sim. Yeah, livro é para venda e lá está, ainda não se está tentando, se não está conseguindo vender só na mão, para já para gente que é o calor diretamente por tudo nós, e também naquela coisa, tipo, como eu digo, sabe, tipo, apoio na qualquer copo vende, yeah, é para porcentagem, você entende? Ah. Bom, eu acabo de eu acabo de arcar com tudo custo e depois vai apoio lá, gosta que vende. Então, não crê, hoje assim não está conseguindo vender lá nós. Por isso, mesmo é Nilson, né? Yeah. Já sabe, nós, nós chega na mim, ou na, nós chega na mim, tá, tipo, dependendo de onde que nós está, então hoje é modo que se está, na, por exemplo, na França, livro já acaba de chegar também na França, para meninos de França que está na França, já chega primeiros livros para lá, nós adquirir, e nós também, nós entra em contato comigo, na fanhas que nós faz, e para nós chegar está na Paris, nós como que nós fazer para nós chegar lá, para nós adquirir nós também. E na Portugal, para já ainda me precisa fazer, é, hoje Suzy já leva também, por isso nós está na margem sul, nós ser de Suzy, que está para ali, nós ser de mim. Nós não limpa, nós não limpa aquele estoque lá, nós compra livro, nós vai guardar na casa. Filó, Filó pergunta, Flapa não fala de lançamento oficial para parecer apoio, falando de que ele já, Aquela parte lá, Filó, Filó é que pôr na fronte, porque ele já sabe, ele quase em cima de mim. Ele sabe, ele quase em cima de mim. Aquela parte lá ainda, tipo, já, essa zona, essa zona corre traz ainda, já manda alguns casos mensagens, assim, mas nós, associações cabo-verdiana ali na Lisboa, de cima, Centro Cultural Cabo-Verdiano ali na Lisboa. Mas ainda se quer responder, ainda espera já, depois responde para disposto para não, já. E disposto também. Ó, filho, olha, bom patrocínio que não pode arranjar, licença, que é só licença lá. Dada, Suzy, Kid, ah, tá, espera, nós fomos dar aquele mural lá no lançamento, por isso é mais uma forma de chamar ministro para poder adquirir livro lá. Exato, yeah. Pessoal, então, já nós ouvimos tudo, nós, nós partilhamos nós, aquele parte lá. Se tem alguns mais perguntas que pessoas até fazem, outra te pergunta para Algarve 1, é muito, ah, Nilce Veiga, que está sempre ali. Nilce, na Algarve. Mora aqui também. Na Algarve, na Algarve, Nilce, na, mora na Algarve é fácil, é questão de, ah, não fala, eles depois está mandando, para conseguir bem rápido. Se me for ali na Portugal, ali na Portugal, não fica tendo livro, não sai nem a pôr, pronto. Mas é tipo, Yeah. é, é fácil, não tá, não tá fazendo tiga lá, Nilce, não tá fazendo tiga lá, você sem problema. Yeah. Vera, Ah, também então, para a Suécia, tá como eu disse, já chega América, também tá chega Suécia. Sim, para tu, para onde, onde que for, tipo, tá ser mesmo, é aquela coisa que você tá falando, tipo, eu, tá ser mesmo um prazer, mesmo que, que não tá na jeito de chegar lá, você entende como, tipo, eu, imagina, yeah, meu livro está na Suécia, eu, uau, é aquela coisa, é um Bom, prazer Rosa mesmo. te pede preço, mas só se você crê, porque tem que falar. Rosa, Rosa Afonso, não, ele, ele, ele está na Paris, Rosa, vou de boa, já já tá chegando na boa, não preocupa, vou de boa, já já tá aí. Portanto, mas, mas, tipo, beleza, não se preocupa com o preço, nós adquirimos os livros, moço. Yeah. Ah, e Sérgio só te falando quem é que está na Paris e mestre para dar fala. Yeah, yeah, yeah. Ele livro acaba de chegar lá e ele também ainda vive só lá na ele. Nós, nós, nós dá fala, você também, você também lá para minha prima também. Depois, mas ainda livro está com o Sérgio, yeah. Nós, nós dá fala lá. Só qual chega ontem, ontem, não, hoje, hoje ele cedo que chega, yeah. Yeah. Chega hoje. Boa. Chega, chega lá hoje. E a Suzy fla, N ta E spera ma está para quem... chegar mais. Aham. Ok. Suzy fla, N ta spera ma ken ki ta fla ma é amigu, ma si bu oferese un livru, ma ta kunpra más un livru, nen ki seja pa oferese. Exato, Exatamente. nem que seja isso, nem que seja para ba oferecer, ah, nem que seja isso. Já, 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 Exato. já, mano, a boa já sabia, tipo, já, Yeah. A Andrea está ali, que é uma das pessoas também que tem, tá fazendo poesia. E fala, a mim tá Mas Andrea, Andrea, que tá falando Andrea é meu, é Andrea, cima, Yeah. cima, Andrea, poesia, poesia faz FM, poesia tá fora. Bom, com Andrea já nos escreve dezenas de poesia junto, mas Uau, é, interessante. um alguém mesmo também que é, começa a falar comigo no Facebook desde já tem muitos anos. É minha mana mesmo, Andrea, one love. Como que se conversa? Eu sabe, ele está também já também tá também busca esse livro pessoalmente e tá leva, por isso que faz de rosa, mas que dura chega nele, como é, provavelmente também tá leva de ser. Yeah. E já já minha mana Andrea poetisa também que me semana já já não está junto, e eu sabe amor. Exato. Andrea, Yeah. bom, Andrea, Andrea, creio, Andrea não tem muita poesia junto, amor. Yeah, yeah, ele é bom na escrever, acho que tem um, É yeah. bom na escrever. Pronto, hoje ele tá, tá divulga esse trabalho. Não, é só nele, é só nele. E nós aguardar, menino, não apanha esqueci, nós aguardar. André, fica essa frase mais nada. Nós aguardar. Com o Flamengo tem canta também. Não, canta, canta, ainda sabe, canta, ainda sabe. Yeah. Mas nós aguardar, menino, já já tá tendo novidade também apanhou, se Deus quiser. André, grande poetisa também, que eu também, já. Yeah. Ok, Euclides Moreira do Santo Flamin, uns também uns 10 para pôr na biblioteca de minha escola. Ok, interessante. Que ela era, yeah, que ela é minha mano também, ela era minha zona, nos estuda junto na primária, aqui no Liceu, yeah, Euclides. Eu, obrigado, né? Não tá, não tá trata disso já, já, yeah. Olha, esse próprio, yeah, 10 para pôr na biblioteca. Obrigado, obrigado mesmo, minha mano. Ele é, yeah, ele é professor, ele é professor, é, no, no, era rapazinho aqui na escola primária junto, yeah. Yeah. Oh, que bom. Yeah. Yeah. E, oh, ok, falando na capa de livro, tá, parece um criança bem bonito naquela capa de livro lá. Falando aquela criança lá que está naquela capa lá. Você tem livro lá assim? Porque foi de agricultor, poeta, mas sou um arquiteto, como é minha filha, então, se você sabe, então, vamos saber desenho, então. Yeah, hoje, perfeito. Poeta sempre coisa bonita para falar. Yeah, que na capa ali, que na capa ali, minha bebezinha quando estava mais pequenote, uns 6 anos atrás, né? Yeah. Depois acha aquela foto ali. Primeiro eu queria pôr uma foto de ele com minha mãe, uma foto dele na ragazza de minha mãe. Só que as fotos que tinha de ele na ragazza de minha mãe, nenhum estava muito em condições, só certa que ele uau, tipo, yeah, ele. É bonito. Mas ao mesmo tempo fica aquele título também para o mãe, então está lá dedicatória. Exato, exato. Então, é livro de é tipo país, né? País. Yeah. Então aproveitando, yeah. Passa ali um bocadinho daquela música que canta com o Suzy, que é dedicada para a Bufia também, né? Sim, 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 sim. sim. Yeah. Chama dentro de mim. Pessoal, se calhar vídeo que eu estou da direita, eu estou só um bocadinho e depois eu estava a no YouTube, ok? Yeah. Yeah, já passei um bocadinho. Ana Suzy, obrigado, lá mais um beijo, eu saber. Yeah. We're doing everything we can to help you save energy. Because when you save energy, Dentu di mi, dentu di mi izisti un kuza ki ka ta dexa-m ser so mi, nen tampoko na ser metadi di mi. Pamodi dentu di mi izisti bo ku un dimenson ton grandi ki ate ta faze-m. Pessoal, yeah. A mim a ouvir direito, mas parece que não está a ouvir. Yeah, na música você tá corta, yeah, não sei Yeah, como. acho que é novo coisa que exata fase para que passa música na Facebook. Ah, deve ser então, pamodi. Yeah, tipo, na conversa você tá lá direito, eles fazem na música. Essa tá lá, yeah. Yeah, pessoal, nós estava e YouTube, yeah, Suzy já foi ali. Nós bem lá, nós dá hoje. E nós olha, Nós vai dedicar para nós escolher, nós pode dedicar também para tudo, tudo poder em nossa vida, para grande, para pequenote. Exato. Ah, falando nisso, tinha um mensagem ali assim, de, acho que de sobrinha, para uma coisa que fala, exatamente, para pôr assim, de para responder, para um assim, tá, aquela pergunta, onde que está? Shut up, Zach. Ih, se calhar já um passou, já subi. Ah, ok, está ali. Ele falou, tio, se precisa conquistar alguém, um pode recorrer o livro. Não, minha sobrinha, vou querer que converse, vou querer aprender com ela, vou querer conquistar alguém. Não, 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 não. Não, mas yeah, no livro nós acha um monte de versos que nós pode dedicar meus amores, meus mãe, meus filhos, a tudo alguém. Tem, ué, também, ué, você tá lembra, gosto de também de um poema também, que é um dos poemas tirando fora que as coisas de coração, tem um poema também que é voz de um menino também que foi violado. Então, é, aquele título que chama Menino ou Mulher, é tá falando ele menino, mas já me tem que ser mulher, né? Então, é um poema também bonito que está lá. Nós adquirir livro, nós nós conseguimos olhar e nós falar que é uma história, nós também, nós lá, nós lá disputa dele também um bocadinho. Por isso, é um monte de poemas que são meninos, nós adquirimos meus livros. O livro tem mais, acho que é 83 poemas, parece, acho que 83. Yeah, 83 poemas num total de 128 páginas. Por isso é muita coisa, minha sobrinha. Pode dedicar tudo alguém que quiser. Pode dedicar minha prima, pode dedicar tudo alguém. Por isso, minha for ela. E a pessoa que não esqueci de bater. Nós tem rapazinho de Muniça que está na Portugal, nós tem está mais um senhor também que está na França, também nós tem na Portugal, na margem sul, nós tem Suzy. Na margem sul, nós tem Suzy. Eu já não estava a pôr na tudo com. Minha mano Alex, obrigado lá, minha mano. Não estou brilhando no estúdio, sabe, amor. Minha vizinha também, acima do pé, yeah, lá de Manchole para o mundo. Rapazinho que vem lá de Manchole. Lá na chão dele, só tô para, mas hoje não sei, não sei, yeah. Exato, yeah. Ok, Esteli, tinha pessoas deixar essas mensagens, bonito. Yeah. Yeah, obrigado, meu estudo, meninos, obrigado, meu estudo mesmo, de coração. Depois também que as mensagens lá, também tenta responder nós, mas é aquele, eu sou gratidão mesmo, meu estudo que tem estado a partilha, coisas de livro, tá, tá partilha, tudo, yeah, tudo mensagens que nos recebido também, só agradeço mesmo de coração. É aquela, nós continuamos a fazer, nós continuamos a apoiar, nós compra livro, nós deixa amigo ler livro, nós fala, não, vai comprar também, dá moral para nós mano ali, e é nós. Exato, yeah. Então, pessoal, nós temos ouve e da de Bia já põe link na daquela música que passa agora ali de Suzy. Nós pode dar o cálculo, nós está ouve também. E essa ali, pessoas está da força. Yeah, obrigado, Lestur. Minha mano Lala, parabéns, meu irmão. Obrigado, minha mano. E nós, eu sabemos, ele faz o bem também. Foi música livre para a para Luxemburgo também, para lá fazer livro chega lá. E eu sei qual é. É nosso. Yeah, há bocado não falava uma cabo-verdiana que é muito de boa poesia, mas hoje ali mas tem tinha pessoas que dão força, talvez creia não, não está enganado. Não, kel kuza sima N fla é txeu, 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 txeu mensagens mesmo super, super top mesmo, super. Só tem que agradece, tudo partilha. Talvez não só, tipo, como um guardar só para mim, que livro sai mesmo, pega todo mundo de super, até então está todo mundo mesmo naquela ênfase e tudo. Por isso, nós aproveita também, nós adquirem os livros dentro de e ali. Nós valeu moça, txeu, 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 txeu mensagem bonito lá. Vou fazer muito coração depois fica bonito para nós escrever com a alma depois fica bonito. Por isso, Simão Flá, poesia é arte, arte é vida, então poesia é vida. E lá dentro de que livro lá está um pedaço de minha vida. Então, é um pedaço de mim que será nós, yeah. Obrigada por partilhar conosco. Yeah. Obrigado, mi. Também Só benção, minha mana Suzy, só benção, yeah. Então, leu uma poesia que acha de boa na Facebook. Tem tudo a ver com o que ela é. Por isso que eu estou respondendo a mensagem, você estava a pesquisar a mim, né? Yeah, está só na checa. E que eu gosto, e tem tudo a ver com aquela época ali de plantação que você está agora na Cabo Verde, aquele tão bonito. E a mim também gosta de ler poesia, né? E sempre gostei de ler. Então, acho que hoje também leio esta poesia de Rapazinho de Muniça ali, ouvi com atenção. É tão interessante. E aí, chama gosto e está falando assim: Julho, baigó, bai buleba e sufoco. Espera um momento assim. Yeah. Ele falou assim: Julho, baigó, bai buleba e sufoco, já não está cansado, alma fadigado, guina, creleba, que ele conta esperança. Sal, riba janela, lágua seca. Ah, lágua seca, yeah. Tambarina nega pari, São João, que deixa bom sinal. Rubeira, garganta rachado. Céu limpo, sol ta queima, semente nunca desanima, ladeira pintado, terra bufa-bufa, semente na chão, aquele que está na nos mão, tudo já não faz. Mapabia de bumascabo, butabai, bucata deixa saudade. Agosto tiga, matiga com gosto, trazer chuva cubó, moja nos chão, mata sede de nos rubeira, alimenta coração de camponês. Solopa chão de massapê, põe névoa na chadona, dom d'água na fonte manito. Hoje água te desprinda rocha pinga, pa mar de Santiago, balaba tudo desgosto. Obi barulho sapo na rubeira. Xinte cheiro palha novo. Hoje djen ta canta na cutelo. Obi gente ta choma coma cabeça. Ah, ta choma coma cabeça rixo. Pabia sa, sa salta cheia la riba dichi. Obi cabra tambera, ronco chuba lá também. Estica costa na laxido, depois de tomar banho na cachoeira Lastufão. Agosto, trazendo gosto, trazendo esperança, trazendo bondade, trazendo bonança. Bem sem maldade, pinta Cabo Verde de seu nome. Passa setembro bandeira, deixa ele pinta manta, para entrega outubro chabeta. 1 de novembro tem batuco, 1 de novembro tem batuco, mês de janeiro, no Tafose corta. Assinado Rapazinho de Muniça, 1 de agosto de ano 2024. E foi um reza que eu fui lá no li. Foi um reza, se calhar Deus ouviu, bom, aí depois disso, chuva de bem, tudo que eu sabe, eu sou é tipo, abençoado, amor, abençoado, abençoado. Foi um poema que eu fiz, e tipo, foi mais, tanto, tanto, tanto julho, pô, normalmente, antigamente, no mês de junho, julho, já está semear, a chuva essa começa a vir. E esse ano, já tem tanto ano que eu na Cabo Verde, esse ano eu essa entrava, e ainda estava tudo seco, então faço, ok, peraí. Começa a escrever, bate bem, bate bem, bate bem, não foi tipo, e me fala com minha mãe, me pergunta a minha mãe, me fala minha mãe, se só que nunca escrevi, me pergunta a minha mãe algumas coisas, que as coisas de que está fazendo antigamente, tipo, por exemplo, aquela parte que está falando e sal riba janela, lago já seca para morrer. Acho que essa água ocupou sal riba mesa, que tipo se manche de cá fazia água. Ma é pamodi ten txuba. Nton, N fla, tipo, go N fla-l di un otu forma, N fla, sal riba janela, lagua dja seka, ou seja, sal kontinua interu, é ka bon sinal, bu sa ta intende? Kel kuza tanbe di tambarina ka rabenta, so kes kuzas ki dja N sa flaba ki si kontise ma txuba ta binha, nton inda ka tinha. Nton N fla si, ok, nton sta li sin go kuza go po ka formatal go, N ka formatal i i sai, ya, dja bai, bu ba buska ne. Não, aquele bem bonito. A mim gostei de que as coisas lá, de que coisas lá de sabe, aquele bem bonito mesmo que ele foi mesmo bem feito. Por isso que eu falo, tipo, Júlio como já baba, que ka fazeba nada, então foi gosto pe txiga, ma pe txiga ku gosto pe trazendo txuba. E por acaso ainda gosto que nem ka muito txuba assim tanto, bem txuba de ali para setembro para ali. Ya. Yeah, mas não, foi, foi, foi bonito. Gosto até de não é que as imagens que o meio de Cabo Verde está bonito naquele momento ali. É, é bem bonito de olhar. É, por acaso também, há dias vi um vídeo que minha primo faz também, que foi com música de Janu, que é música de ambiente de minha zona. Moça, mesmo, credo, moça, yeah. só saudade mesmo, que minha, esse é desgraçado que é, moça, mesmo, só mesmo sabe, mal, tudo na cachoeira, tudo fim de semana, só mesmo bonito, só mesmo bonito, yeah. Exatamente. Yeah. E, então, pessoal, pronto, eu sabia quem é que está a seguir a página de Rapazinho de Muniça, eu vai seguir. Aquele poema ali está no livro? Não, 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 não. Se não for tipo livro, tirando que esses poemas de dedicados para alguém, e tem mais coisas, por isso que for tipo, aquele cena, aquela coisa de, mesmo, desde, ué, desde quando, se eu ter noção, já tem sajano, ministro, se eu ter noção, já tem sajano, em primeiro vez que eu aquele livro ali, e já tinha já título para dois livros, que é Na Ragazzi do Peito, Coisas de Coração, onde tinha só que esses poemas ligados com coisas de coração, e, li, e que alguns poemas dedicados para alguém, e tem aquele outro livro que é Na Ragazzi do Peito, aquele outro nome ainda não pode falar, que também já com tudo coisa, que tudo que as conversas sabe, tudo brincadeiras, tudo, já é um livro já com muito, muito mais coisas. E quem sabe, mas eu gosto já, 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 já começo por mais, já está partilhado. Yeah, e pessoal gosta de aquele mensagem lá e Vital Baessa, que se conhece, ele fala, jovem, assim que um regressa a Lisboa, então vai pegar o para dar um abraço, acho que esse que fala. Yeah, aquele moço lá de minha também está na França, Vital, 5 anos, yeah, ele levanta o livro também, aí ele não sabe, modo que eu gosto de leitura, de tudo que as coisas lá, então assim que eu venho, bem busca de boa, e livro essa na Paris, mas vou bem, bem, bem adquirir de boa em Lisboa, tá bom? Mas que bem, vou também dar aquele abraço para ela, vou adquirir o livro, vou levar com boa de ali, tá bom? Yeah. Exatamente, pessoal. Antônio, faça força, se nós gostam, põe nos compra. Põe nos compra, faz publicidade, que nos compra, nos tra foto, nos põe no Facebook e para toda a compra. Tira alguém compra, e aí, que por acaso, o ministro está para fazer, ministro, quem é que ia comprar, que ia ler, e aí, um coisa também, quem é que ia comprar, que ia ler, nós partilha fotos, nós dá feedback de dizer que nós acha, para incentivar mais alguém a adquirir de céu também. Exato. Ok, já não chega fim, conversa está sabe, pessoal. Manda E anda. Ainda falar pouco deixar uma mensagem ali para todo o cabo verdiano sobre a importância de papel nos língua. E, mo, aquela é um bocadinho pão na confusão, isso sempre, amor. Yeah. E alguém sabe, mo, crioulo já, se não for, crioulo é a língua mais sábia que tem no mundo, ministro. Principalmente, nós estamos fora de Cabo Verde, não nos ensina nos meninos nosso crioulo, não deixa nosso crioulo morrer, não estuda nosso crioulo, não aprofunda nele, como disse, nunca aprofunda nele, mas ninguém quer fazer. Nós, crioulo é de nós, você entende? E na Cabo Verde, para gente que tem algum poder, nós ensina, hoje em dia está dado algumas escolas que essa ensina crioulo, nós não fazer mais. E é espetacular. É, por exemplo, tem nome marcado de um professor também, que é família de Pipa, é família leva assim, alunos também, tinha coisas na crioulo. Então, assim que o livro sai, que sabe quem que é, quem não sabe identificar, né? É mandar mensagem, uma que adquire o livro, fala, yo, tá sendo um prazer mesmo, vai entregar aquele livro lá para Modi. É mais um incentivo para continuar a ensinar nos meninos desde primária, escreve nas línguas, acima deve ser, na ler, acima deve ser. Então, é aquela, não aprofunda nele, não ensina nos meninos ele, que Kriolu, ma kriolu é sábi, kriolu, esquece, ka ten palavra mesmu. Nhos, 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 nhos nu fazel, nu pega nel, pamodi kriolu ka di nos, kriolu ka di nos. Sima fla nhos é sábi ó ku ta fala na kriolu, é sábi ó ku ta fala ku membra na kriolu. Então, é mesmu, é mesmu kela, nhos nu aprofunda nel, nu fazel kria kada bes mas. E hoje em dia já nu tene nos alfabetu bunitu la tanbe, é bom, é bom tenel na cabeça de A a Z. E Exato. quem sabe daqui a uns anos também falo, yeah, es planta um planta que hoje está da fruto, nunca sabe. Olha, alguém só morta fica famoso se manda flor. Parece que alguma coisa fala, yeah, foi esse que começa lá de trás, bate bem. E... Mas eu não fazer junto, yeah, não fazer junto, para não fazer lá mais longe. No racha crioulo se manda fé. Sim. A mim até eu tenho um coisa, pronto, algumas pessoas podem levar mal, mas tem que falar, né? A mim, então, eu, por exemplo, que as gente que tá entrega que as cestas de surpresa, né? E está leva mensagem para um familiar, está falando português, estou falando, pai, eles falam de crioulo, crioulo tá só sabe. Mas é só que lá, a mim só, tipo, aquela coisa, às vezes, cada quem cada quem é que se trabalha, cada quem é que se cuida e quem é nós passa também a falar que não. Mas eu, aquele que lá que tava, que é tipo, muitos programas que tem na nossa televisão públicos de Cabo Verde, tá passado na língua que minha bisavó está na casa que até entende. Por favor, eu. Na crioulo. Mas eu lembro, por exemplo, tem um poema que eu fazia na altura de Covid, que só olhava aquela coisa, notícia, bem, como imagina, você passa uma notícia de prevenção na língua estrangeira, uma rachel na crioulo que toda a gente entende, você entende? Então, é um monte de coisa que me se mudado e ainda se não vem tá claro, ah, o nós até dá para aquele que ela vai, tem razão, é verdade, você entrega cesto com alguém lá de fundo com cutelo, lá o trabalho para português, pô, racha crioulo, mas não precisa de ficar falando na nossa terra e você fazer para português, não, no racha nosso crioulo. É bonito. Crioulo mesmo. Você é sabe, bonito, é de alma. Tá sai de alma, tá sai natural, bom. Esse meu crioulo que é de nós, mas bota sunha na crioulo, bota papia na crioulo, bota depois eu moro na família e se o menino que salita, ah não, não tá para com minha filho português, crioulo, para tem que estar aprendendo português. E ó, menino, nós deixa de ir para doido. Se o de nós, se nosso filho vai aprender nosso português, está lixado. Nós era crioulo, moço. Exato. Menino aprende português automático. E que ele, eles nascem ali, que ela quer dizer, acaba com aprende. Se eles aprendem nosso português próprio, está lixado. Não. Certo, go, yeah. Melanie Vieira está na América e tem aquela loja que está vende várias coisas de bonitos também de cabo-verdiano para cabo-verdiano, né? Ok. E, yeah, se o este livro na América para pôr a venda, né? E tem essa loja. Ah, ok, Melanie, obrigado, né? Yan, depois também respondeu na mensagem. Não, não, não tá falando melhor, obrigado mesmo, lá, obrigado, lá, não sei junto, é nós. E se me falar pelo menos um irmão chega América, mano, tem um monte de alguém que está pedindo para lá, então tem que tá, manda para lá também. E com certeza não também fala sobre isso e está fazendo livro chega lá. Não tem que estar tá fazendo chega tudo do canto, já, não tá conseguindo fazer. Não sabe, mas não tá conseguindo. Nós é capaz de fazer. Agora já não é só não se junta para não fazer. E nós é bom na junta só na sabe, não, no junta na sabe também, no pincha companheiro, no dá companheiro moral e não está fazendo, não tá fazendo bonito. Certo. Então, já nos olha, pessoal, sempre para dar força para aquele que é de nós também, não tem que... Yeah, aquela, exatamente. Yeah. Então, já não chega fim e obrigada. Já né? Mas de Suzy tá falando, Suzy, vai, já saiu uma hora, um família agarrei ele só com o mapa, eles visto não. É só que você tá pegando para já culpar de você, Suzy. Ah, olha, está bom. Ainda no caso, como assim, mano, falou, um vai entregar livro antes de ir então bem no caminho. Sabe, um de trânsito, um cachimbo, chega na hora. Não consegui chegar. E um falou, assim, eu falei assim, sim, eu botei coisa marcada. Eu falei assim, não, mas é que eu não, como de meta agarrei só com é que eu vou precisar alguém não. Ah, afinal, olha. Afinal, é passando se bem antes de bem. É passando se bem antes de bem. É culpa, Suzy, porque é culpado. Tá bom, então, olha, muito obrigado. Espero que não tenha. Tchuca, obrigado, menino. Tchau, obrigado mesmo. Obrigado por ceder a plataforma ali para a gente conversa um bocadinho. Deus ta kontinua ta abensuando nos tudu kada bes mas e a partir di gosi nu ta ten kada bes mas kuzas bunitu pa nu anunsia e, e aquela kontinua ta fazel faze também kuza ki N flau na fala ku professor Marciano mostra lá na página mostra quieto e a professor na fala com o professor Marciano ele pegou também na mão para fazer bonito botar ele uma plataforma espetacular continua a fazer que Deus abençoe cada vez mais obrigado obrigado mesmo do fundo do coração Meninos, meu surdo também obrigado obrigado tudo alguém mesmo na tudo que bom com ladeira tudo chanta com passarinha sa mandam boas mensagens obrigado para nhos tudo nhos continua a fazer nhos continua a espalhar aquele mensagem ali nhos continua a fazer mundo mas tem aquele livro ali e, e aquela só só agradeço nhos mesmo nhos tudo e um grande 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 obrigado mesmo para boa Tchuca tudo de bom e Deus abençoe yeah. Yeah. Obrigada, nhos tudo. Obrigada, obrigada Melanie, pela mensagem. Yeah, Melanie, obrigado. Ela depois também mandou mensagem, não tá, não tá falando sobre isso. Yeah. Outra pessoa, e tu lá falou assim que entra, mas tu lá, yeah, tipo, tá, tá foi de início, foi uma conversa. Você corre fita um bocadinho. A ver, gosto que ah, entra, tu lá Fernandes. Quem é? Tu sabe, meu fim da faixa. Bom, por acaso não sabe, não sabe, não sabe com, não sabe com medo, mas eu vou dizer que você mas já, a conversa está tá sair, tá sair também faz, também faz. Vera, obrigado lá também para boa também, não sei, junto de sua, também, também de opiniões também, as mensagens, principalmente que esse no caminho ainda, também se for através da mensagem, não te cria aquele laço de para nós tudo, tá bom? Eu vou, vou de fora também, um grande abraço lá para boa e não também fala, continua a fazer, tá bom? Yeah. E que os outros meninos, maioria, aqueles de meu, não sei, falei, aquele Tula Fernandes lá também, também joga aqui, né? Se consigo olhar assim, gosto de aqui, né? Um abraço lá para boa também. Ah, bem, esqueci seu nome, era e muda de nome, eu esqueci seu nome, era Moody. É, e assim para nome. Desculpa. Yeah. E, ah, Linda... Eu só para trás, você conseguiu, olha, tá bom? Exato. Ok, então não te despedi, então depois só um pequeno vídeo, que foi um vídeo que vou fazer com aquela música de músico, o livro, que é bem bonito Ah, também. ok. Mas foi, tipo, que ela nunca mano, que ela foi Deus mesmo que falou, com aquela música lá, se fosse um poeta, tem sido minha ídolo. E muitos, por acaso, um gajo que não te falava, tio, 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 tio também. E continua a fazer também um grande abraço lá para boa também. E, yeah. E aquela, não sei junto, não sei junto sempre. Sempre que nós precisa, era para assim, de ministra, ali. Sempre que nós precisa de alguns versos para nós conquistar rapazes com meninas, nós não fala, não está fazendo juntos, tá bom? Exato, yeah. Yeah. Ok, chama faça então, não te despide já. Não te despide. Yeah, ok, Tchuca, um beijão grande, né? Obrigado, fica direito. Obrigada, rapazinho de município. Fer, é Fernando? Desculpa. Fernando, yeah, Fernando, que é aquele nome que minha mãe pô. Então, eu sei, seu nome é Fernando. Não, é senhor Fernando. Eu pode falar rapazinho de Muniça. Não, mesmo no livro, foi. Meu nome é Fernando, que minha mãe põe, mas nós chamamos rapazinho de Muniça, ainda fica mais contente, já, com esse rapazinho. Ok, pessoal, Antônio, fica direito, não te passa aquele vídeo, ele não te despede. Yeah, beijinho, beijinho. Yeah.